coche. Saben lo feliz y emocionada que estoy. Y obviamente es que no voy ni siquiera a esperar por mi esposo. Yo lo voy a abrir y lo voy a armar yo solita ya mismo. Tenemos el car seat, una rueda, la base del car seat. Ahora hay que ponernos manos a la obra. Yes, quiero.